Пӧль менам Епим Ёгор Микита вӧлі. Зэв аслыспӧлӧс мортыс. Сійӧн мыйкӧ шмонитӧ вӧлі мыйкӧ. Чорыда кӧ, ведь обиднӧя весиг мукӧд дырйи шмонитлӧ. Кодсюрӧлы, гашкӧ, опаснӧ вӧлӧма. Коркӧ соседыс локтӧма сы дорӧ да орчча угодьӧ вывсьыс. Тэ пӧ, Микита, зэв мыйкӧ черитӧ кыбан да югыд биыд тэнад. Мый пӧ, кутшӧм пес сотан? Ог пӧ висьтав, менам мыйкӧ гуся пес выйым. Но висьтав пӧ мыйкӧ, ме ӧд некодлы ог разӧд, видлы нин пӧ кӧть. Мыйӧн тэ сэтшӧмасӧ кыбан? Но дусадитас, дусадитас пӧльӧс. Сэсся пӧль сійӧ мыйкӧ раз. Эстӧн пӧ мыйкӧ, ладно, друг мортлы пӧ висьтала. Некодлы эськӧ ог висьтав да. Эстӧн пӧ рас быдмӧ. Ловпу-рас. Зэв сирӧд пӧ сэтӧн ловпуыс быдмӧ. Прямо визувтӧ пӧ сирыс. Вот сійӧс пӧ мыйкӧ раз. Кыбӧд пес вылӧ пилитла, сійӧ пӧ зэв бура донтысьӧ. Сэсся мыйкӧ кутшӧмкӧ кад коляс, сійӧ соседыд сы дорӧ локтӧ. Ог тӧд пӧ, дивитан ли он ли, Микита, а тэнсьыд пӧ мыйкӧ гуся-рассьыд сэтысь неуна некымын чурка пилиті. Кӧсъя пӧ тай лӧсьӧдча кыбны. Но видлы пӧ, нинӧм лёкыс абу. Сэсся бӧрас ачыс жӧ и шуӧ: но ме ог тӧд пӧ, бӧрас эськӧ эз матыстчылы, но, наверно, пӧ ёна ӧбидитчис. Ловпуыд пӧ сійӧ кӧ из шомӧн ли мыйкӧ, ыджыд ӧгыра пачӧ шыбит, сійӧ пӧ вообще оз кутчысь биыс. Сирӧднас сирӧд эськӧ, сирисӧ виялӧ быттьӧ мыйкӧ, визувтӧ сійӧ полосъястӧ. Вот. Но тешитӧма вӧлі ёна.